Umugore ni nyamaje. Wetin be this? Telefone ni umugabo wawe cyangwa ni umugabo wawe? Ibintu uza gusukako amazi. Karibu. Mobali nanga. Shika haruguruye. Songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewo? Mbona wewo? Mobali nanga eh. Kasongo yeah. Mobali nanga. Kasongo yeah. Mobali nanga. Songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewo? Mbona wewo? Mobali nanga eh. Kasongo yeah. Mobali nanga. Utarura none. None amaboko ufise? Singa ibyo saba sinaguhaye. Nta maboko ufise yo kwarura. Namba uje uhaza. Biyaruriye. Zanira baca amazi yo kunywa. Kasongo yeah. Mobali nanga. Kasongo mbona wewo? Songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewo? Mbona wewo? Mobali nanga eh. Kasongo yeah. Mobali nanga. Alo. Alo shumi yanje umeze neza? Alo? Umugore ni nyamaje. Wetin be this? Telefone ni umugabo wawe cyangwa ni umugabo wawe? Ibintu uza gusukako amazi. Baba nukuri. Iyo telefone yakurongoye cyangwa njye nakurongoye? None sinakwarure singa ivyo basi nufungure hanyuma niwari ufungure. Iyo niyo ndero baguhaye. None singa ivyo basi sinaguhaye ivyo wansavye amazi naguhaye wasi nugutora. Nuwashaka shingire gute? Ibyo rero baramwo nibyo byari bikomeye kuruta jewe. Je nari nzi ko naguhaye none washaka basi gufungura ngize ifungurwa ngiyo n'isahani nagushiriye ngaho ku meza. Mugaraba ngene uciye uza kumbwira. Ntabwo nari kurenga ngaho. Nubwo ngipasa kumena kupase yose. Uko none ku meza nuko niko ufata umugore. Uza gusukako amazi. Umugabo bakubwiye Ivyo bintu navyo ko ashobora kumpa amazi ntabona n'uwo uriko urayahereza. Uri muri telefone. Ivyo ntibiri kubikora muri iyo telefone uburyo bwo utokwakira umugabo w'umunyabage. Ngo urupfasoni baguhaye. Niyo ndero. Nuko niko cungira nukuri. Umugabo arashika ntanaraba n'ingene yashitse nta mazi n'ingene yashitse agacika akicara ngaho ubwo kurya ugatera hanyuma ngo ubuhaye imbwa. None je nari nzi ko namaze kuguhereza ngo nasize ku meza ndaguhereza n'isahani ngaho na kimwe ntakoze wowe nta maboko ufise. None ushobora kumwiyahurira nk'umugabo nk'umushika ntara. N'umugabo ni iki? Umugabo urumva hano kuza gusa akamikara byose bakamukorera. Umugabo ni iki? N'umugabo none je nigoye ndateka ndazana ndashira ngaho ku meza ivyo bintu vyose bikunanira gukora kwiyarurira hanyuma ugafungura. Je ngira ati waje wahaze. Namba bagiye kubaka utazi ico gisigura umugabo ngiye kubikwereka. Urumva wowe uza gusukako amazi. Ngiye kubikwereka icaha Je nari nzi ko nagusukiye amazi yo kunywa sinari nzi ko ndagusukiye amazi. Muraje ngaho uramikaye guma ku matelefone amatelefone. Amatelefone Nagushiriye ku meza bikakunanira kwiyarurira. Mugabo w'ikinebwe gusa. Sawa. Ushaka ko byose bagukorere byose banagutamika uri umuntu w'umugabo. Numva umaze iki muri ino nzu? Mugana aho ubwo ntaco umaze kubona uza gusukako amazi. Basezeranya kugira ngo uzoze urasukako amazi. Okay. Nzo bwo kurya bwawe nshaka gutwara. Abo ngishaka. Ushaka reka. Haraza.